masa manyak-manyak Abu Hanifah. Keujadian trok sidroe dahri, ateis, ijak u Irak, ipeusapat ulama, ijak tanyong, "Na Allah?" Geujaweueb lé ulama, "Na." Itanyong bak para ulama, "Meunyoe Allah Taala na, lôn nyang peureulée teupeu Allah Taala pat." Kareuna hana soe jaweueb, diancam treuk. Diancam lé dahri nyan, meunyoe hana jawaban, ubé na ulama ipo. Leubeh kureueng 300 droe ulama di Irak, ulama rayeuk-rayeuk ka meusapat u istana untuk jak bri jawaban. Tapi kareuna nyan peurtanyaan hana soe jaweueb. Gura that keujadian, lawét-lawét nyoe na awak i ateueh keujadian nyan. Itu pat-pat Allah Taala. Peugah di bang rai. Nyang mumang, aneuk manyang anté urat, aneuk pun kan, aneuk manyang anté bulée lahé. Meunyo na ureueng teupat pai keudu Allah Taala, nyan aneuk miet anté bulée lahé, ataupun teulai geukoh dalam pusat. Meunan geupeugah lé ureueng awai, manyang kau, ha? Hana nampat. Ha, Allah Taala tidak bertempat. Watée nyan kareuna hana soe jaweueb, tibalah pada ujong-ujong cerita, watée ka teujeupit para ulama geupeugah, "Mantong na gurée kamoe sidroe treuk ureueng tuha bain, ureueng tuha kamoe nyang jeuet jaweueb peurtanyaan kah." Tanyong lé kafé nyan, "Soe teuma ulama nyan nyang jeuet jaweueb peurtanyaan lôn?" Geujaweueb, "Himad. Syekh Himaduddin." Gurée Quran Abu Hanifah. Artinya gurée Abu Hanifah di manyak-manyak. Jak ngieng treuk, watée ka trok bak Himad, di Himad pih hireuen, kareuna lagée nyan ancaman. Kareuna ka seupôt kheun Himad meunoe mantong. Neupeugah bak awak teumanyong nyan, insya Allah Taala singoh lôn jak u istana nyoe ka malam. Singoh tajaweueb. Beudôh woe. Kareuna ka lagée nyan geupeugah ipatéh. Jadi malam di Himad, neuéh han teungeut, peue nyang neupeubuet kon, geubuka kitab hana meuteumé, geuseumiki ka abéh pikeran, akhirnya kareuna leulah badan teungeut. Lam teungeut nyan keuh gobnyan neumeulimpoe. Ha, nampak mimpi, mimpi nyang hak. Na ilée lumpoe nyang beutôi, na lumpoe ureueng beriman, sedangkan tuboh gobnyan até geuéh suci, na ie seumayang. Ha, geuyue tanyoe geuyue tueng ie seumayang nyan, meunyo teukeudi na rahsia nyang deuh dalam pandangan geutanyoe di teungeut, meunyo na ie seumayang, ha, kon mandum lumpoe meunan-meunan. Ha, leubeh-leubeh lumpoe ureueng nyang beribadat, rahsia geukheun. Ru'yah. Ha. Ru'yah nyang beutôi na. Ha, artinya, nyan boleh jadi walaupun kon ilham, cuman termasuk dalam hal nyang jeuet tapatéh, kadang jeuet han tapatéh, sabab nyan kon ileumé nyang daruri. Malam nyan Himad neulumpoe, sang-sang teungoh neujak-jak bak saboh teumpat nyang luwah lampôh jih, bak kayée meulimpah jai, tapi bak kayée maté mandum. Teungieng bak kayée ka abéh layée mandum na nyang ka kréng. Tinggai sibak treuk bak kayée nyang paleng raya nyang kawan dan seulamat. Teungoh geuteumiki pakon bak kayée jih maté, pakon nyoe sibak udeb. Dudoe tiba-tiba trok bui geupeugah. Lam lumpoe gobnyan deuh geungieng bui ék ujong kayée, ilhoh cabeueng kayée mandum. Teungoh geupike-pike dari pat trok bui, tiba-tiba iteubiet rimueng, iék ujong kayée, ilét bui nyan, ipoh bui maté itiek u yup. Teukeujot na. Jadi teungoh beungoh nyan, meuka meutamah-tamah masalah. Ipai gohlom na jawaban, rahsia that gura. Pikiran. Teungoh geuduek peue kheun Himad geupreh-preh keuneuk jak u istana, trok Abu Hanifah. Nyoe dalam kisah Abu Hanifah dot bak jaroe. Mantong umu 7 thon, mantong teungoh neupiep dot, piep susu. Jieb susu, susu nyang kaleng. Geutanyong lé Himad, "Pakon Teungku susah neuthat nyan bahasa tanyoe?" "Susah jeuet, bah." Neupeugah hai bak lôn. Kajak keudeh meunyoe basa tanyoe bèk kajak peusabe pu. Hai. Bèk kajak peusabe pu. Kan pikiran droe keu nyoe. Kan neupeugah kadang kudeungoe lôn, jeuet lôn bantu. Hai nyak kajak keudeh bèk ka peusibok lôn. Jai that urusan uroe nyoe. Hana keulompok peutimang droe. Geupeugah lé Abu Hanifah, neupeugah hai. Ka geudeusak. Putra lé masalah. Peugah hana peugah, hana ka teu'oh ikah, kadang kudeungoe. Neuci peugah lé. Kon nah. Gata gura rahsia ku beuklam. Rahsia pu? Kon lumpo lôn beuklam gata gura. Putra teuma lumpo nyan, bèk ka tanyong hana muphom ikah. Kan meunoe geupeugah imak lôn, lôn jeuet kupeugah lumpo gob. Ka Abu Hanifah. Ha, neupeugah lé mak lôn, meunyo na ureueng meulumpo nyang geutanyong bak lôn, lôn kuteungoh peugah. Putra neulumpo. Neuci peugah. Jadi, ya, lé himat nyoe-nyoe kon, geukira ju geupeuleueh seutreh geuh. Nyan aneuk miet. Ha, karena hai murid nyan. Maka geupeugah lé himat meunoe. Jadi, lôn beuklam lôn lumpo. Lagèe nyoe, lagèe nyoe, lagèe nyoe, lagèe nyoe. Nyang hireuen lôn keujadian jih. Pakon sampai keujadian meunan. Bak kayèe maté mandum nyang tinggai sibak, dudoe iteubiet bui ineuk peumaté bak kayèe, dudoe trok rimueng ipoh bui nyan maté. Oh, nyang tolong. Kiban kata, bak kayèe maté, nyan ulama-ulama nyang na dalam nanggroe tanyoe, gobnyan hana aman. Hana teunang, ya. Ha, sabab ibarat pohon besar nyan teumpat bernaung. Berarti para alim ulama. Ha, meunan di dudoe teugeupeuah lé ureueng tuha, meunyo talumpo tanyoe tajak-jak, dalam gampông nyang luwah, nyang bak kayèe jih raya-raya, ataupun takalon bak kayèe nyang teungoh udeb, bak kayèe ijo nyan, nyan na harapan geupeugah agama keu depan maju. Tapi nyan bèk tamat that tanyoe. Ha, nyan takbir. Ha, boleh jadi, boleh jadi nyoe, boleh jadi kon. Andai kata taneuk patéh juga hana masalah. Óh lheueh nyan bak kayèe raya nyang udeb nyang keu droeneuh. Droeneuh tinggai ureueng nyang sang sidroe treuk. Man bui, awak ganggu bak kayèe. Marimueng, lôn. Kiban maksud keuh? Bui nyang tukang ganggu-ganggu ulama uroe nyoe. Marimueng nyan, ya ipoh bui, lôn. Nyang beutôi ka peugah, nyoe. Nyoe. Dudoe geupeugah, kabeh watèe keuneuk jak. Seutôt Abu Hanifah singkat cerita meurumpok lah ngon kafé nyan. Iteumanyong na Allah. Geujaweueb lé ulama-ulama teuh nyang ka trok iman ka seunang. Neupeugah lé Abu Hanifah, "Lôn nyang jaweueb mantong peurtanyaan jih." Ka kheueh watèe nyan mungken dalam keuadaan meundadak lé himat pih hana neupeugah sapeue, ka jeuet meunan. Watèe itanyong phon, nyang teuh droeneuh himat. Abu Hanifah jaweueb. Hana deuh Abu Hanifah lam bajèe, nyang bajèe jubah geujak. Geumeusom lam bajèe jubah. Ha, teuma teuk himat ureueng tuha. Até itanyong nyan himat, até ijaweueb su aneuk miet. Beungèh raja. Beungèh kafé nyan geupeugah. Hai nyan cerita kisah ada dalam kitab Darussamin na, dalam kitab Akinatun Najin na, dan nyang tangieng dalam kitab laén na kisah nyan. Kisah nyata tapak nyan. Teutai pike lé kafé nyan peuulok-ulok. Ha, pakon meunan keujadian. Geutilak bajèe lé Abu Hanifah, bajèe gurèe geuteubiet. Lôn mantong jaweueb. Nyak kajak woe keudeh mi bahasa. Ka retak-retak kah nyoe masalah. Ha, nyan keuh nyan geukheun ayat saboh lé Abu Hanifah. "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum wal ladzina utul ilma darajat." Meunyoe droe keuh ka anggab Ileumèe nyoe na bak bajèe jubah, maka sungguh salah. Sesungguhnya kemuliaan ilmu yang Allah Taala berikan bukan tergantung daripada penampilan ke. Allah Taala neubri ileumèe bagi ureueng nyang neukeuheundak, dan ureueng nyang ka neujok ileumèe nyan lé Allah, Allah Taala beurhak neuneubi keu beurangkasoe. Masalah droe keuh uroe nyoe ka neuteumayang ka tanyong aju, bah lôn jaweueb, insya Allah. Meunyoe teukeudi hanjeuet ka jaweueb, peuki, lôn siap, lôn teurimong risiko barangkapeue. Peugah deuh. Meunyoe meunan buka jih, na Allah Taala, na. Meunyo na Allah Taala, pat Allah Taala, kheun kafé nyan. Jeuet, lôn jaweueb, tapi na syarat. Peue syarat? Meunyo jeuet kajaweueb peurtanyaan lôn, kujaweueb peurtanyaan kah. Meunyo han jeuet kajaweueb, ka kheueh, hana kujaweueb. Hai tantang lé aneuk miet. Teutai tanyong lé kafé nyan, putra teuma keuneuk tanyong, pike peurtanyaan pura-pura. Boka. Nyoe geutanyoe nyang na disinoe uroe nyoe ureueng udeb ureueng maté? Ijaweueb lé kafé nyan, udeb. Pakon udeb? Putra alasan udeb? Na nyawöng. Na teuma nyawöng nyan? Hai na, bukti jih tanyoe mantong udeb deh. Jeuet. Nyang peureulée lôn keuneuk tanyong, meunyo tanyoe udeb alasan kareuna na nyawöng, nyang jeuet keu peurtanyaan lôn, nyawöng nyan pat iduek? Nyoe keuh nyang pat, ha, teungoh tapeugah, ha. Nyawöng nyan pat iduek? Peue iduek bak ulée, iduek bak dada, iduek bak kieng, iduek bak teuôt, iduek bak tapak, intang-intang. Meunyoe mupat pat iduek nyawöng, inoe lôn peugah pat Allah Taala. Timang-timang, kafé nyan. Hana kutupat. Ha, hai soe keuneuk tupat, ha? Ha? Mana goe ureueng peugah bék kamayang bak taloe nyawöng, inan sakét that. Kana ureueng kheun bék kamayang bak taloe nyawöng, sakét that. Ha, kon inan iduek nyawöng. Meunyoe inan iduek nyawöng, nyan mangat that bak taseutôt. Ha, karena intang nyan nyang berbahaya, mungkin ureueng geupeugah taloe nyawöng. Kheun Abu Hanifah, boh ka, inoe ka ci timang-timang ika. Dum ubenoe badan tanyoe, nyoe ubenoe rayeuk tuboh tanyoe. Nyawöng tanyoe na bak tuboh droe maséng-maséng. Jangankan untuk taneuk jak pike ubenoe raya donya pat geuduek Allah, nyawöng lam tuboh droe, nyawöng nyan Allah Taala keubah, bék ôk padahai badan, han tatupat peugah bak sagoe teuh nyawöng nyan iduek. Tayakin na nyawöng? Tayakin, kareuna tanyoe udeb, sehingga tapeugah tanyoe na nyawöng. Man meunyoe teukeudi tanyong lé ureueng pat iduek nyawöng, hana tatupat peugah. Boh kiban cara ka ci teumike kah beubeutôi, nyoe ubenoe raya donya tajak seutôt Allah. Ka mumang nyoe. Nyawöng lam badan droe keudroe teuh hana tatupat seutôt, bék ilée tajak seutôt Allah Taala. Taseutôt u timu, kadang Allah Taala geujak u barat. Ha, bak kiban cara taseutôt? Dudoe ipeugah lé kafé nyan, nyoe lagée droe kupeugah. Han tatupat seutôt. Iji tauhid eh nan tau. Ha, hana mayang-mayang that ji tauhid. Pane tauhid deuh-deuh harai. Ha, hana meucéh ji tauhid beudeuh harai beudeuh lam kubu. Oh, meudeuh lam kubu tanyoe ureueng tuha tanyoe aweuek bak jaroe geudah. Ha, hana mungkin. Kon hana tanyan. Nah, tapi hana mudah-mudah that. Ha, maka tauhid nyoe, ita nyoe tauhid simpel-simpel mantong, hana geupeuhek-peuhek. Taakui na Allah, taakui na. Ét na pengakuan geutanyoe dengan seyakin-yakinnya, selesai. Tapatéh tanyoe na Allah Taala dan beutôi-beutôi tapatéh, ada ipoh maté, itimbak, itot manyét-manyét teuh. Geutanyoe han tabalek, Allah Taala teutap na. Nyang bék ka tanyong bak lôn le that masalah. Pat meunoe, pat meudeh, beudeuh nyoe, beudeuh jih. Ilôn bék lé deuh kunyang buku laén droe ku meunjahang kupat. Tapi ilôn Allah Taala nyan na kupatéh. Meutauhid geutanyoe kiram. Nyan nyang jaweueb Abu, bukon Imam Al-Ghazali. Ha, orang yang mengakui ada Allah, walaupun orang itu tak tahu sifat-sifat secara rinci, tapi kan geuakui Allah Taala itu ada. Na Allah. Nyan geuanggap beriman. Walaupun iman sedaif-daif iman. Ha, ka jeuet. Ha, dang-dang. Ha, tapi bék tadong ét nan. Meutatem nyang meurunoe lom. إن الله وملائكته يصلون